sida leiriba asam rifle sinasu ngasi phawbada akhoi mateng pangbi bilai ngarang sas lai khar kapsalak nomai khar kapsalak tawna akhoi da dab tawiduna kuki gi michang changaga leire ngasi phawbada chatharak liba asigumba kuki irang asida ngarang ngasi angakpa phangna akhoi gi kadangman part 2 amadi part 1 amadi kautuk kulona riba kautuk ta angakpa phangna kuki na amukta lan ngahan make hore balal sigda amukta oidiba mong ngarang di asuki mati bomb dagi nomai dei kapsalak tuna akhoi khunja sing asi asuki mati awaba haibadu mayong nakre ngarang numidang waram dagi pung taret makai swai dagi kapak pasina numidang waram kaino nongyai matung pung baro ama ani adai hoba dam kaptana leibadagi akhoi gi nupi angang sing asi asuki mati kibana thak thak ningna duna akhoi yum gi kaino sinda paktha dana leinaraga asuki mati awaba khangki asuyamna waraba chiraba tanfam asida akhoi gi sida leiriba CRP sing asi Panang kuina akoina kano to phawgo da makoina karimata akhoi gi damukta nongmai kapi kiba leite adubu akon madadi makoi nongmai amani kapki habagi kano di lei adubu makoi akoina sida CRP thamma matamda akoina haijaki bane thambiganu CRP na akoida karimta kapi de sida leiriba 22 Assam Rifle sinasu akoida ngasi phawboda satharak liba kamu kirang asida makoina karimata akoi maitai gi maikai de mateng pangbiba leite madungi mahuta kuki ga makoi ga punna leraga akoi somna nongmai kapsilakpa ngarang maktada makoina akhoi gi somda sas lai kapaktana nomai kapsalaktana akhoi asuki matik akiba awaba haibadu mayong nei som makharom thangbadagi na kadangman kano sidagi amuk kadangman sida makoina su asaram sida kapakpa kuki na som kapakpa som awanglom dagi sing lairiba akhoi gi Kautuki Sport University gi mathak sida lairiba sing asidagi amuk su bomb to mayam ama kapsalaktuna akhoi sing asi akhoi nakal ani dagi kapakpa dagi akhoi kadangman part 1 2 ji akhoi nupi angang mayam kono si asuki mati awa bayong aduna siba sangba khangdana asuki mati awa haibadu mayong le asigumba mayong na batan pham asida akhoi kadangman sidadi akhoi gi state ki maikai da gi state forcing ramata lapi ki blaite toina na aswaina awa na ta duna wana leiriba marak sida mu kamai to gi habada ngasi ayuk nongalakpada akhoi gi khungang nina sasan pondaba yadabanda sanpun ba kumu matamda akhoi gi sida leiriba Assam Rifle gi manak nak leiriba kuki gi manak nak leiriba labuk ta sanpun matamda akhoi gi boma ma labuk ta targa leramki boma ma lairi haiduna akhoi na lamsang SP da lamsang gi police ta amadi akhoi gi state forcing da pau pira phawda hauji pung 10 makhai 13 tasila kadra basi phawda akhoi kanamata akhoi state ki maikai dagi police su lakte karingma mata lakte aduga akhoi CRPF su sida ngakta yengamaga adum makhoi gi da sangkhre aduna law suga dori bani akhoi law hoji suba loi banda tri hoji gi hairiba akhoi gi bom tariba mafam asi law khawbadagi akhoi lau khawna ba satna bagi sem sabadagi sumai tok na bom leire habading ngasi si akhoi kadangman gi oina apunba kaino gi oina akhoi lau suba kana amata satadana akhoi sumaina bom leibadagi kizabana bom se hoji babula khota ba maramna akhoi lau suba ngasi lepaga sumai tawna akhoi awaba si khanga ngasi phawpa lejabani akhoi na hajaning badi asuyamna awana taraba ngarang dagina ngasi phawbada pum kun maris hena hel abu phawbada se post na ngasi phawbada bom leire na hajar phawbada hoji phawba lapidana tumida laithokpiri bisi karigino adu sida leiriba Assam Rifle sinasu ngasi phawbada akhoi gi mateng pangbi bilai ngarang sas lai khar kapsalak nomai khar kapsalak tawna akhoi da dab tawiduna kuki gi michang changaga leire kuki na kapai bom masina karigumba akhoi gi sida leire bunker amadi mathaki kadama part 1 gi part 2 gi ani da leiriba law maya da leiriba amadi mathaki da leiriba bunker singa sida karigumba ek taselam batolabadi akhoi gi kadang ban mathak makhagi oiba akhoi gi mi akhoi gi akhoi bunker da leiba isa isu sing amadi nupi angang punamak loinamak asuki matik masing yamda asiana tholam gani adu asiguma phibam masida hoji phawbagi oina akhoi state ki maikai dagi karigumba bom se ji lawthok pinaba state force ki maikai dagi karimata lakpa leitri aduna akhoi hoji bom sing asi akhoi mai ben mayam punamak amadi akhoi kolgi jai su mayam punamana bom sing asi karmaina togodabano aina akhoi sangaga leiri hana akhoi mayam mamangda bangam jage asumaina hanjan awana taraba kadangmam khulasida ngasi phawboda state force ki maikai dagi sumaina kan mateng pangbidaba atu matamda lakbidaba akhoi na haijam matamda lakbidaba se akhoi asiki mati warawi masi kari maram gino akhoi kadangman khungang asi adum lenga ki kanom ta yawduna akhoi siro haibra kari to haibna lawtu su daba yadabna akhoi sataba yade sat labuk thabu kum daba yade sasan pun daba yade aduna asiki mati mayong no phio mada leijeri haina masi media gi thungga pagdum jage atu matamda akhoi gi asumba awana taraba kadangman khungang amadi kautu sida kainogi akhoi gi sarkar gi maikai dagi miyang sangbiduna awana taraba mayambu kanbi